¿Qué vas a hacer hoy, gente? Hoy voy a hacer dos cosas. Primero, absolutamente nada. Segundo, nada. No, mentira. Hoy, gente, voy a hablar de la película del mes. La película del mes. Una de las películas del año. Y... no sé, reaccionar a algo a lo mejor. Gente, ¿cómo anduvieron? ¿Qué hicieron el fin de semana, boludo? ¿Qué hicieron el fin de semana? ¿Algo? ¿Hicieron algo, boludo? Yo fui a ver al proyecto Hail Mary en IMAX. Y después estuve literalmente el fin de semana laburando, amigo. Porque estoy haciendo el video de Resident Evil y honestamente, gente, el video de Resident Evil, hoy es imposible que hoy lo saque, está claro, espero que lo sepan, por eso estoy haciendo directo. Gente, pero mañana sí o sí lo saco. Mañana lo tengo que sacar 100%. Ahora, mañana, boludo, no sé si prendo stream. Porque si no lo terminé, no prendo stream. Si lo terminé, prendo stream. ¿Qué pasa? Gente, es un video de casi una hora. ¡Casi una hora! Para que después me digan, Tilson no laburás, Tilson un short, no sé qué. Casi una hora de video. Casi una hora de video editado, amigo, de la saga de Resident Evil. Barbarie. Barbarie. Terminé Dune 2 y 2. Volvé mi tiempo. Es mentira, está bien. Amigo, no sé por qué leer ese mensaje me costó una banda de neuronas celulares, amigo. ¿Se dieron cuenta, boludo? What the fuck? Yo quería ver Project Hail Mary, pero como no está en la cueva, tuve que... Pero para andar al cine, pedazo de pichi, boludo. Andar al cine. Vayan al cine a ver esa película, por el amor de Dios, boludo. ¡Vayan al cine! ¿O qué pasa? En Colombia no hay cine. No cambian horario, no hay cine. ¿Qué pasa, boludo? ¿Qué pasa con Colombia, amigo? Project Hail Mary se tiene que ver en el cine, 100%, gente. Ahora hablamos de la película, porque la verdad es que es un peliculón. No la trajeron al cine de mi pueblito. Para pensar. O sea, ¿cómo no van a llevarla al cine, no? Si es una de las películas del año, boludo. O sea, ¿qué están pasando en ese cine? ¿Narcos, temporada 3, boludo? ¿Te vas a ver la de Mario Galaxy? No, honestamente no. A mí no me la puede pelar más la de Mario Galaxy, boludo. La de Mario Galaxy, la verdad que me parece innecesaria. Ya me vi la primera igual, ¿Puedo alquilar en un videoclub la peli? ¿Puedo alquilar en un videoclub? Y no sé. Se siguen alquilando películas en un videoclub, boludo. Siguen existiendo los videoclubs. En mi cine todavía están dando Scream 7. Oh my god. Oh my god. Van a sacar la de Backrooms. Es verdad, gente, sale una película de Backrooms. What the hell. What the hell. Me vi Training Day, van graduación de Denzel Washington. Peliculón Training Day. Yo me voy a ver la de Dune por primera vez para cuando salga la 3 a verme todo. Las de Dune son goated. Dijiste eso con la de Superman y la viste. Y sí, boludo, la vi simplemente para comentar, boludo, a ver qué tal, para opinar. No, digo, a ver, todo el mundo está diciendo que esta película es una barbaridad, voy a vérmela a ver si es una barbaridad. No, no era una barbaridad. En mi cine están pasando Casablanca. Ah, mira vos, che. Gente, hablando de Project Hail Mary, antes de entrar, ¿ustedes creen que hay alguien que no le ha gustado la película? ¿Ustedes creen que hay alguien que no le gustó la película? Yo creo que es una película yo creo que es de esas películas que a todo el mundo le gusta. Yo creo que es de esas películas que a todo el mundo le gusta, mío. Tipo Interestelar, ponele. A todo el mundo le gusta. Después te vienen los gordos cinéfilos chupaculos a decir, uy, no, chupate una verga, mío. Es un peliculón. Yo creo que a todo el mundo le gusta, mío. Es imposible que no te guste esa película. Yo la voy a ver el miércoles. ¿Vas a soltar spoilers? Sí, mueren. No, mentira. No voy a soltar spoiler. No voy a soltar spoiler. Fui al cine y elegí Proyecto de Solución porque salía Ryan Gosling. No me arrepiento. Peliculón, Peliculón Project Hail Mary. Peliculón Project Hail Mary, gente. Casi tan perfecta como Gladiador y vos. Ahí va. Yo no la vi, ¿me recomiendan? 100%. 100%. Lo más seguro que... No voy a soltar spoiler, boludo. No voy a soltar spoiler. Aparte... No, ya iba a soltar un spoiler. No voy a soltar spoiler, gente. No voy a soltar. Voy a decir de qué va la película. Voy a decir lo que pasa en el tráiler. Amigo, tengo la mano fría, boludo. Se van a caer los dedos. What the fuck. Voy a prender el aire, amigo. No voy a poner spoiler, gente. Porque sé que hay mucha gente que no se lo vio y hay gente que vive en la selva del Amazonas en Colombia y no le llegó la película todavía, boludo. Es lo que hay. Es lo que hay. ¿Sabés que la película está bien chafa cuando el Tilson te da un spoiler por tu bien? Exacto. Si doy spoiler de la película porque la película es mala. Como por ejemplo la última película de Resident Evil, gente. Ustedes no saben lo que es la última película de Resident Evil, gente. Lo van a ver mañana en el video. Amigo, pero es... En fin. ¿La mejor película del año? No. O sea, es buena película, pero quiero decir, este año ten en cuenta que sale Dune, La Odisea y Mundial. Ya que tiene que ver el Mundial, ¿no? Gente, pero no, o sea, es un peliculón igual, ¿eh? Ayer la fui a ver y a los 5 minutos convulsionó una chica y nos pausaron la peli. Boludo, no pueden dejar muriéndosela ahí, boludo. ¿Cómo van a pusar semejante peliculón, boludo? Amigo, si yo empiezo a convulsionar, o sea, a mí me sabería mal que pausen la película, boludo. Ya fue, amigo, sigan, dejadme acá temblando un rato, amigo. No, pero decadencia, ¿no? Terrible, boludo. Pero igual después siguieron con la peli o no. ¿Tilson mejor que Tenet? ¿Qué tiene que ver Tenet con esta película? No tiene nada que ver, pero bueno. Gente, nada es mejor que Christopher Nolan, espero que lo sepan. Convulsionó por tremendo CGI. Igual tiene poco CGI la película, lo cual se agradece. Pero ahora vamos a hablar de ello. En Letterboxd le puse 4 estrellas, bancás. Banco. Yo le puse 4,5 por no ponerle 5 porque soy un gordo chupaculo, pero le hubiese puesto 5. Perfectamente puede ser un 5. ¿Por qué no le puse 5? Ni idea, la verdad. Ni idea, mira. Yo soy como Aníbal Pachano. A mí me cuesta dar un buen puntaje. ¿Te parece mejor esta o Sinners? No tiene nada que ver una película con la otra, boludo. No tiene nada que ver, amigo. No tiene nada que ver, boludo. Asti ríe de personaje de Walking Dead. Gente, me la pela de Walking Dead, perdonen, pero me la pela de Walking Dead. Mega overrated, perdonen, no es RG Byte, Gente, de hecho,
Te voy a tirar un facto, gente. Te voy a tirar un facto doloroso. Te voy a tirar un facto que duele en el pecho y en el alma. Pero los juegos de The Walking Dead son mejores que la serie. Cierren ahí. Cierren ahí porque acabo de tirar el mayor facto de la historia. Cierren ahí. Cierren ahí, gente. The Walking Dead murió en la temporada 7. Y me lo lloran los nenazos. De hecho, The Walking Dead ya venía muerto desde antes, gente. Pero en la temporada 7 fue el último clavo al ataúd. Primera temporada Peak, 4 mid en The Walking Flop. Sí. Y después tenés la serie de Walking Dead que hay. La primera temporada es Peak y después tenés 20 temporadas que son Flop. Gente, es lo que hay. Gente, es lo que hay. Las otras temporadas de Walking Dead son goofy ass, amigo. Hola, Dixon. ¿Cómo que Dixon? Muchas gracias, Victoria, por los 3 meses. Thank you, Victoria, por los 3 meses. Muchísimas gracias. La largan por plata. Gente, o sea, fuera joda que la serie de Walking Dead está llena de películas, llena de capítulos de relleno, pero capítulos de relleno tremendos, ¿eh? ¿Qué vos decís? Amigo, es que me puedo haber saltado este capítulo perfectamente, pero no pasa absolutamente nada a la trama. Tier lead de actrices porn. Con esta te haces millonario. La primera vez que me lo dicen, boludo. Gente, vamos a hablar de lo que venimos a hablar. Proyecto Hail Mary, en español, Proyecto Salvación. That's crazy. Proyecto Hail Mary, gente, película en la que la protagonizo yo, by the way. Sí, porque soy Ryan Gosling. Lo admito, brother. Acá lo descubrieron. Juan Diego, muchas gracias por los 4.000 pesos. Amigo, ¿cómo me cuesta hablar, boludo? Es una banda, mío. Es una banda, mío. Proyecto Hail Hitler. No es ese proyecto. Hail Mary, bro. Te confundiste de película, creo, ¿eh? Casi seguía, ¿cómo andás? Gente, vamos a hablar de la película. No tenía ni puta idea de la película. No me esperaba absolutamente nada. No vi nada de la película. Solo vi, me acuerdo que cuando fui a ver Cumbre Borrascosas, me salió un tráiler de esta película y dije, opa, se ve interesante. Ryan Gosling siempre actúa bien, siempre delibera, siempre hace un buen papel. Con lo cual, interesante. Después en Twitter me salió de que Proyecto Hail Mary estaba haciendo una locura de puntuación y dije, ok, vamos a verla. Vamos a verla. Y la fui a ver, gente. No la fui a ver el día de estreno porque acá en Mallorca se estrenó más tarde. Por alguna razón. Ah, sí, porque hay que pasar torrente presidente antes de que este peliculón. Ok, brother. En fin. Decisiones del cine que uno nunca va a entender. Cuestión, la fui a ver en IMAX. No me esperaba nada. Sabía más o menos de lo que iba, de que iba de un alien y de Ryan Gosling interactuando con un alien. Me sorprendió para bien porque es un peliculón que sinceramente totalmente inesperado. O sea, posiblemente de las mejores películas del año, probablemente. De las mejores películas de ficción de esta década, muy probablemente también, gente. Ahora, mucha gente la compara con Interestelar. No tiene mucho que ver. De hecho, bueno, un poco sí, pero es como Interestelar, Arrival y si en medio le metes Looney Tunes. Bueno, no Looney Tunes, pero me entienden, un poco de Pixar. Es un poco una mezcla de las dos películas. Ahora, ¿es mejor que Interestelar? No tiene nada que ver, con lo cual es incomparable. ¿Está a la altura de Interestelar? Para mí no. Para mí Interestelar está un escalón por arriba. Pero está por ahí, ¿eh? O sea, es espectacular. Visualmente es espectacular. Visualmente es una locura esta película. Revive el cine, gente. Revive el cine. Porque la mayoría de los efectos de esta película son efectos prácticos. Lo cual siempre se agradece. Efectos prácticos del antiguo cine, del cine que vale la pena. Slam, ya sé que no la viste, no me hace falta que me pongas 27.000 mensajes. Amigo, hay uno en YouTube que me puso 27.000 mensajes diciendo, no la vi. Amigo, ok. Brother, ¿qué hago? Brother, ¿qué hago? Está bien, amigo. Saca ese tema de fondo, PQ, me rajo un tiro. Ok, entonces lo dejo. Gente, bueno, eso. Efectos prácticos. Creo que tiene un poco de CGI, pero no se nota. Y eso es. Y es por eso que es tan buena, gente. Porque el alien de esta película es un animatrónico, un muñeco, boludo. Entonces se ve muy real. Se ve, o sea, de verdad te lo crees, boludo. Te crees la puta piedra, mío. Barbaridad de película, honestamente. Ahora bien, le voy a comentar un poco de qué va la película, gente, para los que no la vio y para los que no vieron el tráiler. Básicamente la película va de que en la Tierra se está muriendo porque el Sol se está muriendo. Y se está muriendo el Sol porque hay unos parásitos interestelares que se comen el Sol. Y no solo se están comiendo el Sol, sino que se están comiendo casi todas las estrellas, digamos, cercas del planeta. Menos una. Hay una estrella que por alguna razón no se la están comiendo. ¿Por qué? A lo mejor es porque está la gorda de tu madre y los tira para afuera. No me sale la palabra. ¿Me entiendes lo que te digo, no? Gente, básicamente en esta película Ryan Gosling tiene que ir a esa estrella a ver por qué no se la están comiendo los parásitos interestelares. Y ahí se encuentra con My Brother Rocky, que es un alien que también va a la misma misión. También va a esa estrella para ver qué carajo pasa. Y también para buscar una solución para que no se coman el Sol. De eso va la película, gente. Ahora, lo interesante de la película es la relación entre el bicho y Gosling. Es una barbaridad, gente. Es una locura. Es una película tipo triste, a la vez feliz, a la vez un poco de todo, gente. Un poco de todo. Sinceramente, me pareció espectacular. Aparte de que, repito, visualmente es una obra de arte. Obra de arte. Para mí, un 9 de 10. ¿Por qué no le doy un 10 de 10? Pues soy un culo roto. No, honestamente soy un culo roto. Probablemente por eso no le doy un 10 de 10. Pero
puede merecer un 5 estrellas perfectamente. Igual le doy un 4,5, gente, pues ya saben cómo soy, boludo. Ya saben, hay que dejar un poco de pizca, boludo. Seguro que hay algo malo en la película, pero no, ahora mismo no se me ocurre nada malo. Honestamente, es una película perfecta. Tiene un buen ritmo. Son creo que 2 horas y media de película. Si te aburrís con esta película, ya es porque tenés el cerebro calcinado y hay que ahorcarte en la plaza. Lamentablemente no servís. Pero es imposible que esta película te aburra. Honestamente. La pueden, aparte, es para toda la familia, la pueden ver niños, la pueden ver adultos, adolescentes, octogenarios, decagenarios, centenarios. Lo puede ver todo el mundo, básicamente. Lo pueden ver mujeres y hombres también, por supuesto. Lo pueden ver todo tipo de personas de cualquier país, de cualquier color, excepto si sos paraguayo. Creo que no lo puedes ver si sos paraguayo, porque no entenderías los viajes al espacio. No, aparte, gente, otra cosa que vi también es que los Terians también. Gente, otra cosa que tengo entendido es que la película es muy realista en el sentido científico. Entendeme, ¿no? Hay un alien que es una piedra. Pero, cuando dicen, no, porque esta ecuación, en vez de dar 8, da 4, porque significa que la cosa cuántica dice que es 4, eso es real. O sea, quiero decir, en algunas cosas es muy real. Como Interestelar, digamos, ¿no? Que es muy real con los cálculos y esas cosas así goofy ass que a nadie le importa, pero bueno. Otra cosa, gente, es una adaptación de un libro. Tengo entendido también, de un libro. Y tengo entendido que el libro es muy bueno, pero que es muy buena adaptación. ¿La pueden ver fan de Cumbre Borrascosas? Sí. Pero bueno, ¿qué más para comentar, gente? Bueno, básicamente esta película la hizo, el papel de Ryan Gosling, ya lo dije, espectacular. Y el papel también de Sandra Hüller, también, papelón. Papelones los dos muy bien actuados, Muy bien actuados. La hicieron, gente, de la película Phil Lord y Christopher Miller, que hicieron películas bastante goofies, pero que son buenas. Entendeme, gente. Estos brothers hicieron una lluvia de hamburguesas que es sorprendentemente buena, gente. Sorprendentemente buena. Estas dos películas son un poco goofy ass, pero bueno, está bien. Esta está bien igual, La de Lego, gente. La de Lego, que es sorprendentemente buena también. Sorprendentemente buena, Lego. O sea, fuera de joda, es un peliculón. Y este que es el proyecto de su vida, creo yo, y con el que se consagran, ¿no? ¿Cómo que nació en 2002, my brother? No, nació en 1975. Gente, básicamente es el proyecto de su vida y con esto se consagran. Y cuidado, cuidado con estos tipos porque tienen un talento espectacular. Estos dos tipos, Phil Anderson Lord y Christopher Miller, gente, también escribieron, atención al dato, también escribieron 50 sombras de Grey, no mentira, también escribieron, no me sale la película, las películas de Spider-Man, las animadas, la de Across the Spider-Verse y Into the Spider-Verse, las dos. O sea, cuidado con estos tipos, gente, cuidado con estos tipos que le saben al cine y cuidado que ahora, con este proyecto, con todo lo recaudó, gente, recaudó 300 millones de coso, 300 millones de dólares. Con todo lo que recaudó, probablemente se consagren y hagan más películas del estilo o más ambiciosas. Con lo cual es una barbaridad, gente, Barbaridad. Talentardo, gente. Posiblemente los nuevos Steven Spielberg de esta época actual. Es mucho decir, sí, pero bueno, ¿me entendés? Steven Spielberg como Steven Spielberg, ¿no? O sea, ¿entendés, no? Como cinematografía Steven Spielberg. Probablemente, porque sus películas son bastante Steven Spielberg, honestamente. Sobre todo Project Hail Mary. Pero bueno, barbaridad. Toda la película es una barbaridad. No nada más que decir, gente. Otro dato, gente, es que como el himno de esta película es la canción de Harry Styles, ¿no? La canción de Harry Styles, no sé cómo se llama, gente. Hay una canción de Harry Styles que es como el himno de la película, básicamente. Lo curioso, gente, es que esa canción de Harry Styles, boludo, la eligió la actriz Sandra Hüller de manera random. O sea, gente, porque hay una escena en la que hacen un karaoke y Sandra Hüller canta esa canción y la eligió ella de manera random. O sea, gente, podría haber fácilmente elegido Bebecita de Anuel y se iba a la pija la canción, boludo. O7 de manual, ¿no? O7, amigo. Podría haber elegido Watermelon Sugar y sería Goofy Ass, pero eligió esa canción que además pega con la película. O sea, parece que está hecha para la película. Boludo. Barbaridad, proyecto Hail Mary. Locura total. Me encantó. Vayan a verla al cine, si es que está en su cine. Y eso. Vayan a verla al cine, gente. Sin más, revive el cine, boludo. Vivo en Perú, ¿cómo hago? No sé, boludo. Si vivís en Perú, qué sé yo, boludo. Qué sé yo, amigo. Recién llegó, perdón, ¿de qué trata la película? De la Alemania nazi en 1945. ¿Ya está en extremio? Boludo, vayan a verla al cine, manga de cornudos de mierda, amigo. Déjense de extremio de vergas, amigo. Esta película vale la pena ir al cine. Vale la pena, boludo. Vale la pena ir a verla a la gran pantalla. Vale la pena. Fuera de joda, amigo. Y no está en la cueva porque la película acaba de salir, boludo. ¿Cuánto te pagaron por actuar? Me pagaron un platal. Pero lamentablemente no lo suficiente, gente. No lo suficiente como para ir a la... En fin. No tengo a nadie con quien ir a verla. ¿La puedo ver pirata? Anda a verla solo, boludo. Gente, ir al cine solo no está tan mal, ¿no? Yo nunca fui, boludo, igual, pero estaría bueno ir al cine solo, ¿no? Un poco autistada, pero está bien, ¿no, boludo? O sea, yo iría al cine solo. Tipo, si ponele que, yo qué sé, sale
alguna película toda cumiada que nadie quiera verla y yo la quiero ir a ver porque resulta que es buenísima. Amigo, voy solo, ya fue, boludo. Ya fue, boludo. Yo voy solo. Es que ir solo no está mal, ¿eh? El menú fui a verla solo. Claro, boludo. Medio triste, pero ¿por qué, boludo? ¿Por qué triste, amigo? Triste es, no sé, ser peruano es triste. No, mentira. Triste, yo qué sé. ¿Por qué triste, boludo? Está bien, te sentís triste, en verdad, pero realmente nadie importa si vas solo, ¿no? Triste es robar, ahí va. Triste es robar, por ejemplo, boludo. Triste es robar. Triste es escuchar a Taylor Swift, etcétera. Triste es ser de Boca. Pero ir solo no es triste. Triste es ir solo de fiesta, por ejemplo. Ahí sí que estás en la B, ¿no? Si vas solo de fiesta, lamentablemente estás en la B. Salvo que te hayas mudado a un país y estés todo nuevo en el país y, bueno, ponele que, yo qué sé. Triste es ser hincha del Chelsea también, o del Arsenal. Ir con los niños al cine es goofy ass. Puede ser que sea goofy ass. Si tus niños se saben comportar, bueno, igual esa película es perfectamente para niños, ¿eh? Probablemente al niño le agarre una embolia, pero bueno. Triste es no estar suscrito a Tipson. What the fuck? ¿Y ese facto que soltó ese tipo de YouTube, amigo, por el amor de Dios? Yo. Pero bueno, gente, nadie dijo eso. En YouTube lo dijeron. Vayan a comprobarlo, vayan a chat a mirarlo, gente. No, nadie dijo eso. ¿Te podés creer que la otra cornuda? ¿Te podés creer que la cornuda de Edna Super fue a YouTube específicamente para ver el comentario? Yo no me la puedo recreer, amigo. Yo no puedo creer que el nivel de hate watch llegue hasta el punto. No es una locura, amigo. No es una locura. ¿Lloraste con la peli, Tipson? No, boludo. Yo lloro con la pobreza, con la guerra, con el machismo, no con una película. A mí una película, o sea, aparte es una película bastante... Bueno, a ver, bueno, sí. Tiene momentos tristes, también tiene momentos felices. Una verdadera hater de Tipson. No, de manual. Hate watch de manual. Pensé que eras tú actuando. Gente, honestamente, ¿ustedes me ven parecido a Ryan Gosling, boludo? Yo no me veo nada de parecido, amigo. Pero bueno, si ustedes lo dicen, boludo. Yo me lo creo, amigo. A Sylvester Stallone. ¿Pero por qué no se mueren, boludo? Sylvester, o sea... Ryan Gosling mucho más que Sylvester Stallone. What the fuck?